lo fele mai monga le cha tunu ne fo cha to fele le cha wa lunga ngat wenga nei ba yaso lo mai ya se fa bo pongo cha la mena tu puisa mo I cha to tanga to mo wo mo ti no le no fo le fionga tu ya pai le toa pa le mene ina ua mai o na faita wina lo ia I le so po le fai unga le nei ba yaso le faitanga lo ia o le fai ngā panota le tu malo sa fata numero lua o manino mai ai ia le fionga le toa na ia mawina panota e bandu se lau iwa se fuluma le tasi o le sui tuto tasi le ua le ua ia mawaina panota e lima se lau ono se fuluma le fitu au le fionga to le foni mata sanga lala le na ia mawaina panota e se lau ma le iwa o le whai panota sa mawhai o na whaantinoina e tasi le afe lima se lau fitu se fuluma le tasi o le whai o panota na mawhai o na whaonga ina e tasi le afe lima se lau ono se fuluma le fitu e wha panota e le mawhai o na whaonga ina o le tuma lole si lia ma le tasi le afe iwa se lau le whai o tangata yanga waa mo le whai ngā panota e pei ona sila fia o le fionga tu ya sa mano malo mai I le panota le tausangan se mawai atu nei ma sa abe ai o ia ma se sui o le vaenga wha upo whai e pui pui ala ia tau tangata le HRPP. Pitai, o lona tu e wha maa vai mai lona tofi, ina ua fina ngalo lona I tu malo, e abe le lalango, I le vaenga wha upo whai, le wha tua I le atua sama watasi. O le manu malo mai o le fionga tu ia, ua tu e wha upopo I fo I whai numera, o le vaenga wha upo whai o le wha tua I le atua sama watasi, leo lo o taita ia nei I le atu nuu. Inisi o tātou tala, o le matanga duenga o se fua maloloina, o leo wha mawina, o se tasi leo matanga duenga pito to o tele tangata whai ngā duenga o loo ngā lulue ai. E siria ma le tasi le awhi walu se laula whai o tangata o loo ngā lulue le matanga duenga le nei. Ma le tasi le vaenga o tupe, o loo wha aluina o le ngata o tutungi o tangata whai ngā duenga, a to aile tu inato tupe mo le wha atawina mai o masine e wha o ngā. I ta o tonga e whaatinoina I lo tātou whalamai ma to tua. Ai mai se le seleni. Leolo awina tuai anai o tātou tangata. Mo sa ilinga atung fitinga I atu no mamao. Ua whailoe le fionga le minister le matanga wenga so fua maloloina. Ba awawa salo malo lofi po. O I leolo palasi ai tupe o loo whaanganga mo le matanga wenga o sa wili linga le nei o neitala. O le tasi ne matanga luenga matuato o telea. Mai le afe lima se lau le nei, le afe valu se lau le fai tau au whai o I lātou. E ngā lulue te tonu tātou matanga luenga. Le ngata le tātou whalimai o ngā tonu I ulu matotua. Ia e whapena fo I tātou whalimai whai tū mālo inu I tua I tū mua nei. E mai se tua sivi, ia whapena fo I whalimai whai tū mālo I sala whai. E le ngata le ilea, a o le tele o I lātou e whaanga yo ina ngā luenga. Ia foi la o insinia o lātou e whaia whale o lātou e whaia le ia tūlanga foi leo le palama ia e mese foi wha maina o tātou whalenga se ngase e te le I o tangata ngā lulue ia ila o avta vale ma lātou uma ia e mese lola ia fo mai ma tau soifua wa la sia le varu se la mon tupu I lātou e o avem tau soifua tono Samoa o lono winga se numero tele e ui alana uti ia tātou fo mai ia pe o ila lea e avea ma poutu e feso soani ma losi le whaatino ino fina ngalo ia ma au nanga e mo mea le aso pe ia la na le li whaile telo tupe o le tongi ino tātou au whainga luenga lua ia o le tūlanga mo meo masini e o mai e whaatino e tātou ngā luenga e pe ila e ina I tātou masini e mo le whainga o leo kisene, mo le whainga o le whaata, ia whaatasi fo I mamasini mo tau tonga, ia whaatasi me whainga luenga mo fo mai, ia le ngata fo I lea, o le tūlanga lau telele mo le maintenance, wa tele tātou whalmai, te tele fo ia mana onga o lo ia I tonu, ia matongina fo I pili e malulu, whapea fo ia tongina o pensino tā vale, ia o le maintenance o tā vale, whale mai, ia le ngata fo ilea o tūlanga ia le watu tātou ngase ngase I fafo. Toi a whaalua ina ia le vaenga talu main tātou a matamea. E te le tupe, a o le alu fo ilai lungo le whatunga, o le wha maa taimine.
ele fai mo fiele walu ila o lono winga si mama na onga tu pitole ya ye tauna na tali ya ye ele tato fainga malo o se Inisio tatou tala e tā ua le malo suyo komiti whatonu. Awa i leo lo i ele whaatou tuonga le malo. A ngai suyo komiti whaatonu leo lo wa aiam whaarulu i aile vaenga whaafoina. O matanga ruenga isem whaatonga tumaotia le malo. O leo tu lea o se mawitanga lea na whaatino ma sahu noa ai le fionga le suipa le mia. Le fionga muripola na rosa ale moni o e tusai ma lea wha moi. Whawhetai mo le tuina mai o lo o tau tau au. E fia tau tua mo le tātou malo. Ai mai se le atu no o iawa noa whawhatonu mo ana whaala potupotonga. O le whātua tuanga foi a le tātou malo ma o tau sunga i whātonu. Tātou te wholau whātasi ai ma le whātua tua. Ma le mauti noa. O le tātou sao i whaala potupotonga e mo le manuia o le tātou watunu manai o tātou tangata. O lo la lango whātasi lava lo o tau wala awina ma le vaenga tau lai o le tātou ta iala mo lumana i manuia o Samoa lua o lua ono lua o lua fitu i le lua o tau tasi e whaapea. O se Samoa e mawaalo na whaavai le atua malananga nuu. E mawhai o na ausia se tūlanga mausali, saunga le mu mamanuia mo na tangata anu uma. E le tau whailo aina le tāua tele o whaala potupotonga i le atina e male whaatutua. Ma le mauti noa, o le tātou sao i whaala potupotonga e mo le manuia o le tātou watunu, manai o tātou tangata. O lo la lango whātasi lava lo o tau wawala awina, ma le vaenga tau lai o le tātou ta iala mo lumana i manuia o Samoa, lua o lua ono, lua o lua fitu, i le lua o tau tasi, e whaapea. O se Samoa e mawaalo na whaavai le atua malananga nuu, e mawhai o na ausia se tūlanga mausali, saunga le mu mamanuia mo na tangata anu uma. Inisio tātou tala e tolu aso o le awhaatino e se sauninga po se aso whamanatu. A le malo to ke lau, leolo awina mai se walau bia, leolo o whaatase tu iai. Le fionga le lipa le mio i fuel tai tai o le atunu le sunga lau le mali atoa, le au e tea le polata i pao fosis mi. A toi malisio whaulunga mtanga luenga malisio sui o ka peneta, i lea au malanga. O se tasi le neo whainga paanga i le ngata le vaa malo sa moma to ke lau, e mai se le malo ni usila, leo lo tau la mua, ma wha uluru i fo i le nei wha moe moe. Na malanga atu le whai unga le vaiaso, i le fionga, i le rii pāle mia, le na malanga atu wha tasi, malanga au malanga, e wha o ngā ina i le vaa, o le na whanua po le vaa le matanga le benga o leo leo, o le mai ai o le wha moe moe, o le ato e taliu mai la na fionga male au malanga, i Samoa nei. Ma le tātou tala muli muli, o te tala po wala al matanga luenga o se fua malolo ina i se tasio ana whalawi lopo se tasio la sanga maa walunga, le wala tau whaonga ina i se tasio pokalame o whainga ina o le tamanu. O le nei pokalame, o le a leto i mawhaiona whaonga ina i ani whaamaumanga tustusia, ai o le a whaonga ina lava i le tulanga o whaamaumanga so ta inga wha interneti po o wha te kolosi wha nei ona po. O le fionga i le minister o le amatanga luenga wa o salu malofi po, le na sau noa i le sau noanga e tusai ma le talino le pokalame. This occasion represents far more than introduction of a new digital system. It marks another important milestone in Samoa's journey towards a modern, efficient, and patient-centered health system. For many years, our health professionals have relied on paper-based medical records. Today, we begin a new chapter where patients' information will be available securely at the point of care, enabling faster clinical decisions, better communication among healthcare teams, and ultimately better outcomes for our people. The successful implementation of Tamanu is the result of many years of planning, investment, collaboration, and dedication by the Ministry of Health,
our Health ICT division, clinicians, technical teams, and our development partners. This achievement demonstrates what can be accomplished when we work together toward a shared vision. Digital health is a key enabler of the government's vision to strengthen health service delivery under the pathway for the development of Samoa and the Ministry of Health strategic priorities. It is not simply about technology. It is about improving the quality, safety, accessibility, and continuity of healthcare for every Samoan. Pe fa fonga tulanga pe na yemena tupu ile nga tole na yaso ye ba pe fo ile ba yaso atole ho ta wonunga le so tato fe lo ai ile na fo iba yaso le lo fo mana ngale yo le tua fa so foi